Awle, tuhin Muolhoi thlanmuol thara kan um mek a, thlirtuhai a hmasan in rengin chibai ka buk cheu. Vawisun ni 14 February 2026, Inrinni zingkar dar 7 chie a na tuhin. Vawitukin Muolhoi thlanmuol thara Hrietzingna lungmawi hawngna Pastor Gospel Darsiemlienin 5 lai zet hawngna a nei ding a na. Vawituka lungmawi hawngna hi Pastor Gospel Darsiemlien ta ding bik khawma inchik tlak a hung ni thei dinga ngai a nih. Vawituka lungmawi hawng dinghai hi ICI Lower Muolhoi Kohran sunga mi vawng an ni a, video hmasa a khan Upa SK Thiek le a nauhaiin lungmawi pahni an lo buotsai hawngna video hmasa khan ei lo suklang ta a nih. Awle, tuta Hrietzingna lungmawi pathum hawng dinghai hi insung khata mi vawng an ni a, fam ta VL Thinga Into a te. Ni 1 March 1942 khan a pieng a, ni 2 January kum 2018 khan Pa ang sunga a lo chawl hadam ta a nih. Fam ta Pu VL Thinga Into a te hi kohran ban poimaw laia poimaw pakhat a ni a, chun a sinthawna hi sawrkar sin ṭha tak nei, Vety Department-a Inspector sin hai chen lo chel phak a nih. Tlangval Bereka Into a te, ni 28 March 2021 khan Pa ang sunga a lo chawl hadam ta a nih. Tlangval ṭhat lai tak a ni leiin Tlangval Bereka hi mi ngainat a hlawin ruol ṭha Muolhoi-a hin tam tak a nei a, ruol pawl thiem a ni leiin ṭhalaihai le a ruol chamhaiin an inpam em em a nih. Fam ta Pi Edenthar Into a te, ni 1 May 1974-in Muolhoi-a a pieng a, ni 10 December 2024 khan natna um ta lona ram Pa ang sunga hadam takin a lo chawl hadam ta a nih. Khanghai po kha vawituka lungmawi hawng dinga program siem an ni angin dar 7 a chanve program, lungmawi hawngna program hmang ning a ta, ka hril lai laiin hang hril zau deu ka nuom a. Fam ta Pu VL Thinga hin nau panga a nei a, rila ra malsawmna. Chutaka chun nau nuhmei pathum le nau pasal pahni an ni a. Fam ta Tlangval Bereka Into a te hi a nau pasal pahni laia a chin lem a ni a. Fam ta Pi Edenthar Into a te hi fam ta Tlangval Bereka a upa Pu Raltawnlui a nuhmei dit tak a nih. Hieng pathum Hrietzingna lungmawihai hi frame-a siemin puithu takin fam an lo chang ni khan lungmawi hawngna hun ser phuisui taka nei a lo ni ta a. Tuta hawng ding hi thlanmuola anni chanpuol bika hrietzingna le inchiknain thlanmuola lungmawi siema umhai hawngna nei a ni ding a nih. Awle, hieng lungmawi pathum hrietzingna le inchikna lungmawi hawngna hun ser program hai thei ang anga video cover-a umhai ei hung suklang tum ding a na, a tawp chen mi lo thlir pek zing dingin ngaina takin kong fiel cheu a nih. Muolhoi thlanmuol thar nunghak le tlangvalhai chawl hadamna le inhmukhawmna hi lai thlan ina hin lungmawi hawng zoa refreshment thei ang angin an hung buotsaihai an siem rem mek a. Hieng refreshment hai hi lungmawi hawng zoa thingpui le dawntlangna nei a ni ding a nih. A bik takin Sydney-a Muolhoi thlanmuola nunghak le tlangvalhai inhmukhawmna hmun Zawlbuk ei ti diem. Hi hi Zawlbuk poimaw tak el hi Presbyterian Church of India Muolhoi chun ngai poimawin cheng 84,000 lai zet hung donate-in hi hi Zawlbuk poimaw tak el nunghak le tlangvalhai inhmukhawmna ding le sietnia an hmang ṭangkai ding tiin a hung donate a. Chuong ang chun hi hi thlanmuol in hi hung nei theiin a hung um ta pei a nih. Khawvel rinum harsatna le buoina ram ei pal mek a, Pathienin a mi lo ti angin thina tuok dinga bawsietna leia suol hnuoia tlu ei lo ni ta a. Chuong anga rinumna le harsatna tam tak ei pal mek zing laiin, chuongchun keini khawm kan insunga kan pa kan ngai em em le kan u kan ngai em em el. Thienga hun iemani chena inthoka fam mi lo changsanin Pathien lunginsietna le ṭhatnain hun harsa le rinumhai fe thlengin vawisun hin a lungmawihai hang phun thei dinga mi siemtu Pa Pathienin ropuina chang sien la. Chule inruol chun kan naupa Bereka, tlangval Bereka a lungmawi hawngna kan hei nei ding a ni bawk a. Chun kan ngai em em el Raltawnluoi a ruolnu Pi Eden thlan khawm vawisun hin Pathienin hun ṭha tak le hun remchanghai mi siem pekin chu hun chu kan hei hmang ding a nih ti hi vawituk hin lo entuhai le hi channel lo entuhai popo ta dingin ka hei hril a nih. Pathien lunginsietna le ṭhatna kan dawng a, hieng anghai hi kan thaw thei a nih, keini hratna le felna ni loin Pathienin ropuina chang raw se. Pathien lunginsietna zara hieng anga hunhai hang hmang dinga program kan hei siemna hin pathum lungmawi hawng ding a ni leiin, hi hi a hmasa takin hi lai hin Bible chang tiema thuhai hrilna kan pa Thienga thlan hmuna hin nei kan ta, chu zoa tlangval Bereka kan sangpa, kan naupa hawngna hang nei nawk kan ta, chu zoa Pi Eden thlan tieng fein hun suktawpna ṭawngṭaina le chuong ang chun hun hmang dingin kan hei siem a. Hi taka kan mi fielhai mi ngai poimaw a, zingkar inhma taka an sinhai maksan a, mi hung hmangtuhai, mi hung hmangpuituhai popo chunga ei Pathien hmingin lawmthu kan hei hril a. Keinin iengkhawm hang pek ding le hang thaw pek thei kan nei naw khawmin, hieng anga ṭha taka mi hung hmangpuituhai popo hi Lalpain a let tama ruol dingin kan ditsakna kan hei hlan bawk a. Hi channel lo entuhai popo khawm kan chunga Pathien ṭhatna malsawmna kan hmu leiin hun rinum pal tlangin hi thil hi kan thaw thei a nih ti kan hang hrietin, entuhai popo khawm Pathienin malsawmin ṭhuoi pei raw se cheu, kan lawm e. Pu Tawnlui hai insungin hi an pa chun an sangpa le hi, a bik takin Pu Tawnluiin a nuhmei ni hai hriezingna lungphun a buotsai hawng thei dingin Pathienin hun ṭha a mi pek leiin a hmasa takin hun ṭha hun lawmum mi petu ei Pathien kuoma lawmthu hang hril ni sien la. Chun vawituk hi hun danglam deu el, lungdaw pathum hawng ding ei ni leiin ei hmang dan ding lo suklang ka ta. Hieng lai hin Pathien thu keiin tawite hril ka ta, chu zoa in khata a pa tak ti el ei tih, Pu Vielthienga a lung a nia hi laia um hi. Ama hi hawng hmasa tak ei ta, chu zoa saw tieng sawn insawn ei ta, an sangpa lung hawng nawk ei ta, chu chun khi a sak tieng khin Pi Edenthar ama lung hawng ei ta, chu zoa chun ṭawngṭaina neiin chu chu ei hun hmang dan ding a nih ti kha vawituk hang suklang ni sien la. Chun hi hun sawt ka hmang naw ding a nih a. A san chu hi zoa hin insung danga inthokin lung hawng ding dang program a la um a ni leiin, hun sawt ka hmang naw ding a nih ti chu hmasan ka la zuk hril a nih. Pathien thu Hebrai bung 9 chang 27-na le 28-na hang tiem ka tih. Chun mihriem ta dingin voi khat thi ruot a nih. Chu hnunga chun rorelna a um a tih. Chuong ang bawkin Krista khawm mi tam takhai suol fepui dinga voi khat inhlana um tain, sandamna hmu dinga ama lo nghaktuhai kuoma chun suol ṭhang loin voi hninaa hung inlang nawk a tih, tiin ei Pathien thu chun a mi hril pek a nih. Mihriem ta dingin voi khat thi ruot a nih, a mi ti pek a ei Pathien thun. Hi hin mihriem hringnun a hril fie em em el a nih. Mihriem ei ni taphawt phawt chun chu thi hmabakhai, thi hmasunhai ei ni vawng a nih a. A thi naw ding tu khawm ei um naw ni ti chu ei inhriet seng a. Chuong chun thinain mihriem ei ngai laihai dam, ei unauhai, ei pa, ei pi, ei puhai khawm ni sien la, le a mi ṭhe hlak a. Amiruokchu Pathien thilthawtheinain, Pathien ropuinain, chu hnunga chun rorelna um a tih a ti a hin, mi kei thoin, ei rengin, mi popo lo thi tahai khawm ni sien la, chunga ro a la rel ding a nih a. Chu umzie chu hmun khatin ei la um nawk ding a nih ti chu a fie em em el a nih. Beidongna tam takin a mi tlak buk hlak a nih. Mihriem ei na, hi chu ei hel thei khawm a ni chuong nawh. Mihriem ta dinga voi khat thi ruot a ni tlat leiin, kha kha lei khan chu thina chun insung a naw le mi tin chunga ṭhena an tlungtir hlak a nih. Chu ei ṭhe lai, ei inṭhepuihai chu an aiaw thei ding am a nih, anni tlak theitu ding mihriem tu khawm an um naw a. Chu chu lei chun ei Pathien thun hi taka a mi inchuktir ang hin intuokkhawm nawkna ni, rorelna ni a um nawk ding a nih a. Chu hun hma poa ding chun inṭhein ei um hlak a nih. Chu sung chun eini mihriemin ei thaw danin, ei hriezingna dingin lungdam ei phun a, khang khan ei inngainatnahai inentirin hun ei hmang hlak a nih. Chuong ang tak chun hi Pu Tawnluihai insungin an pa, an sangpa le a nuhmei hriezingna dinga lung a buotsai a hin, mihriem tieng panga ti el ei tih, khawsawt beidongna tam tak an tuok um a tih, chuong hunahai khawm chun an hriezing dinga ei hang nuom chu rorelna um a tih a ti a ni leiin ei Pathien thuin, rorelna huna ama hmabula ei lan lang seng ding a nih. Chu huna chun ei lan hmu khawm nawk ding a nih ti hi hre zingin, chu hun chu nghakhla taka thlir zing puma nitin hringnun kalchawina hun an hmang pei ei hang nuom a nih. Chuong ang taka hringnun ei hmang seng theina dingin Pathienin a thu tawite ei zuk suklang chu ei renga ta dingin mal mi sawm pek raw se. Le vawituk huna hieng laia hin ei ti ta ang khan, an pa tak lunghawng phawt ei ta, chun sawng tieng sawn hi an unaupa ning a ta, chun khi tieng khin Pi Edenthar a lung ei hawng ding a nih a. Khi a tawpna taka khan ṭawngṭainain hun ei khar ding a nih. Chu chu ei hun hmang dan ding ni raw se. Le hi vawituk huna Pu Vielthienga hriet zingna dinga lungphun buotsaia um hi Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka hawng a nih. Kan pa dit tak Vielthienga in to a tih. Tarik ni 2 January 2018 hin nikin nia intuok nawk dingin hi hnuoi rinum maksanin a Lalpa kuoma a chawl tah. A mi thienghlimhai thina chu Lalpa ngaia chun hlu tak a nih. Sam 116, chang 15, phun ni, January ni 3, 2028, Muolhoi, phuntu Pi Ngulrohnun Intouate le a nauhai. Kha kha Pu Vielthienga Intouate hriet zingna lunga inziek a nih a. Le Krista unau Bereka Intouate hriet zingna dinga lungphun hi Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka hawng a nih. Kan dit lai tlangval Bereka Malsawmthang Intouate, lungdit inṭhe um ta nawna chatuon chawlna rama cheng dingin a khuolzinna khawvel rinum maksanin a lo fe tah. Phun ni March ni 29, 2021, Muolhoi, phuntu Mrs Ngulrohnun Intouate le a nauhai. Kha tlangval Bereka Malsawmthang Intouate hriet zingna lunga thuziek hei hung tiem lang a nih. Edenthar a lung hei hung hawng nawk ding ni raw se. Awle, famta Pi Edenthar Intouate a thlan hi sak tieng panga um a ni leiin, tuhin hang fe kai kan ta. Hawngna nei ning a ta chun hun suktawpna ṭawngṭaina le anni chanpuol bika hriet zingna thingpui le beihai dawntlangna hi lai hmunin nei ning a ta. Pastor Darsiemlien in a tawp chen malsawmna hrilin hun hung hmang a ta, chu zoa thingpui dawntlangna nei ning a ta, chu chu Muolhoi thlanmuol thara a vawi khatna dingin program hmang zo a ni ta ding a nih. Zan tieng anni chanpuol bika hriet zingna thlaithleng Pu Raltawnluiin a buotsai a. Thei ang angin video ei hung suklang tum ding a nih. A tawp chen mi lo thlir pek zing dingin ngaina takin kong fiel cheu. Krista ei unau Pi Edenthar Intouate hriet zingna lungphun hi Pa le Naupa le Thlarau Thienghlim hmingin ka hawng a nih. Le thuziek hung tiem ka tih. Kan ngai lai Pi Edenthar Intouate, natna le thina um nawk ta nawna van Jerusalem thara nikin nia intuok nawk dingin a mi lo inlawisan tah. Lungdit inṭhe um ta naw ni, thlarau chawlna rama. Phun ni, tarik 12 December 2024, Muolhoi, phuntu Raltawnlui Intouate le a nauhai. Le kha kha Pi Edenthar Intouate lunga thuziek hei hung tiem lang a nih. Le hieng lai hmuna hin ṭawngṭainain hun kharna le hun suktawpna hun kong hmang ding ni raw se. Aw Lalpa kan Pathien, hun ṭha hun lawmumhai i mi pek a, tu hunhai chena i ṭhuoina i ṭhatna kan chunga i mi suklang pek leiin kan lawm a, i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Aw Lalpa, program kan lo siem ta angin vawituk hun ṭhahai i mi buotsai pek a, hi kan unauhai Pu Raltawnluihai insunga, aw Lalpa, program an siem ang takin nangmain i mi hmangpui leiin kan lawm a, i kuoma lawmthu kan hril che a nih. Aw Lalpa kan Pathien, hi anni insunga inkhat pa tak Pu Vielthienga, chun an naupa Bereka Intouate le chun hi Pi Edenthar Intouate hai, hi hnuoi rinum maksanin, aw Lalpa, nangmain i kuom tieng i lo ṭhuoi ta a. Chu chu keini mihriemna ram taka in, aw Lalpa, kan ngai em em a, kan ngaihlu em em a nih tiin entirna le anni kan hriet zingna dinga lungbu seia umhai chu vawituk huna hawng theia i mi ṭhuoi leiin kan lawmhai kuoma lawmthu kan hril che a nih. Aw Lalpa kan Pathien, hi lungphun kan hawng hi lunginsiet takin nangman hmangruo poimaw taka mi hmang pek ding chein kan ngen che a. Nangma kan ngaina sukzuoltu ni sien la, i ram kan thlirna le, aw Lalpa, nangman chatuon ram i mi buotsaina hmun kan tlak hlana ni sien la kan nuom em em el a nih. Chuleiin chun lunginsiet takin hieng lung pathum kan hawnghai kha nangman mal mi sawm pek dingin i lunginsietna kan ngen che a nih. Mi hmangaitu Pa vana mi, a phuntu Pi Ngulrohnun le Pi Raltawnluoihai sung, anni khawm lunginsiet takin i hratna tharin kan inthuom thar ding chein ka ngen che a. I Thlarau Thienghlimin pawl thar la, nangman ṭhuoiin umpui thar dingin i lunginsietna ka ngen che a nih. Tuhin ei Lalpa Isu Krista mi lunginsietna, Pa Pathien mi hmangaina le Thlarau Thienghlim pawlna le keithuoina ditum tak chu ei renga chunga hung tlung pei raw se. Amen. Vawisun Pathien zarin hun sawt taka inthawka ṭawngṭaina kan lo nei tak thlanhai an siem a. Vawisun hi thlan hawngnahai kan nei a, u le nau tam tak el hai kan fiel hai kim takin kan hei fe khawm thei a, a ropui ka ti em em a. Chuleiin chun Pathien kuoma hmasa takin lawmthu kan hril ni raw se. Chu zara chun hi u le nauhai sak le thlanga tlang tin muol tina hunghai, vawisun huna hin hi ka pasal le ka naupa Eden a hun tawpna tak lungmawi kan hawngna chungchanga ka pasal VL Thienga Intawate, ana chu khela ka naupa Bereka Intawate, chu zoa ka naunu, ka monu, Eden Thar Intawate, a chuonghai chun hi khawvel rinum tak el hi maksanin chungtieng va Jerusalem thara an mi lo inlawisan tak leiin vawisun hi an lungmawi an hun tawpna taka hawng theia kan hei um lei khawmin lawmthu ka hril bawk a. Chu zara chun u le nau sak le thlanga tlang tin muol tina kan fiel hai khawm kim takin an mi hung up a, a ropui ka ti bawk a, lawmthu ka hril bawk a. Chu khela hi vawizan tieng nauhai sak le thlanga tlang tin muol tina um an ni lei hin, buhai fa khawpa in tieng pan dingin, zana zana inhnawt dingin an hei insiem nawk a ni a. Chuleiin chun vawizan huna thei ang anga bula hme an siem a ni a. Chuleiin chun hmun tin ram tina um ni inlang khawm, Pathien zarin ieng hun amani chu kan la hmu nawk pei ding a ni ti chu ka hei ring leiin lawmthu ka hril bawk ni raw se. An khaw mei mei kha lo sem el ro la. I vai dawn chun tam. Chu pui maw, time tak pui them chung ta lo ding a maw. Pui um.